Cześć. Oglądacie nieregularne dawki miłości do starego kina. W tym odcinku wyruszymy do Connecticut, by odwiedzić Jima i jego gospodę świąteczną. W sierpniu 1942 roku odbyła się uroczysta premiera musicalu, który wedle pierwotnych zamiarów nie miał być produkcją bożonarodzeniową, ale mimo to i tak się nią stał. Niemała w tym zasługa utworu, który po dziś dzień cieszy się niesłabnącą popularnością, a z roku na rok przybywa artystów chcących zaprezentować światu swoją interpretację tego klasyka. Mowa oczywiście o White Christmas. Geneza utworu, tak samo jak i całej gospody świątecznej, różni się nieco w zależności od źródła, po jakie się sięga. Wydaje mi się jednak, że można założyć, iż pomysły na piosenkę oraz film skupiony wokół różnych świąt mogły zrodzić się jeszcze w latach 30., by z czasem nabierać coraz realniejszych kształtów. Ostateczna forma tej opowieści ukazuje nam rok z życia trzech osób. Jima, Teda i Lindy. Jim to przytłoczony pracą piosenkarz, który postanowił przenieść się na farmę, by założyć tam klub otwarty jedynie kilkanaście dni w roku. Ted to tancerz, cierpiący na brak wiernej mu partnerki. Zaś Linda to młoda kobieta chcąca rozpocząć swoją przygodę w przemyśle rozrywkowym. To też osoba, do której wzdychają Ted i Jim. Należy dodać, że przez większość filmu obaj panowie najchętniej ograniczyliby wolną wolę Lindy i uczynili z niej swoją własność. Historia jest prosta i lekkim krokiem prowadzi widza od piosenki do piosenki, od tańca do tańca. Warto jednak zaznaczyć, że dzisiaj nie wszystkie utwory oczarowują widza. Mam tu na myśli scenę, podczas której Jim i Linda wykonują Abrahama. Obecnie gospoda świąteczna często jest wyświetlana z pominięciem tej sceny. Powodem takiej, a nie innej decyzji jest makijaż aktorów. Tak zwany blackface odwoływał się do stereotypów na temat wyglądu i zachowania osób czarnoskórych i przez lata był wykorzystywany w przemyśle rozrywkowym. Z czasem podejście do jego stosowania zaczęło się zmieniać, ale tu i ówdzie, chociażby w omawianym musicalu, zachowały się takie oto pamiątki po amerykańskim rasizmie. Przechodząc do rzeczy przyjemniejszych, ale nadal mocno związanych z historią Stanów Zjednoczonych. Gospoda świąteczna miała być sposobem na ucieczkę od wojny i problemów świata codziennego. Marzenie Jima o oddalonej od miejskiego zgiełku farmie i pracowaniu tylko przez kilkanaście dni w roku było również marzeniem wielu Amerykanów. Wojna jednak trwała, a podczas obchodów Święta Niepodległości trudno byłoby uniknąć odwołania się do niej. Trzeba jednak przyznać, że twórcy musicalu podeszli do tematu w nieco mniej typowy sposób. Zamiast wprost zachęcać do walki i wysiłku na rzecz wojny, przypominano tutaj o powodach, dla których warto walczyć. Istotne są tu również tytuły utworów i ich kolejność. Celebracja Dnia Niepodległości rozpoczyna się od zaśpiewania Freedom, a niedługo później Fred Astaire zatańczył w rytmie Let's Say It With Firecrackers. Można to interpretować jako przypomnienie. Jeśli nasza wolność jest zagrożona, to odpowiemy wybuchowo. Gospoda jest jednym z klasycznych filmów, którym postanowiono nadać nieco barw. Dzięki temu we wspomnianej przed chwilą scenie możemy podziwiać urocze, patriotyczne skarpetki Freda Astera. A skoro o wdzięku Astera mowa, za kostiumy jego i Marjorie Reynolds odpowiadała Edith Head, czyli ośmiokrotna laureatka Oscara za najlepsze kostiumy. A zostając jeszcze chwilkę przy tańcach Astera, warto wspomnieć o układzie, który miał wykonywać pod wpływem. Widz miał wierzyć, że oto widzi Astera tańczącego pod wpływem alkoholu. Płynność ruchów tego tancerza jest tak niesamowita, że reżyser doszedł do wniosku, że nie będzie on w stanie wiarygodnie wypaść jako osoba pijana, bo gdzieś zawsze przebije się ta jego perfekcja. Dlatego też tuż przed nagraniem Aster otrzymał dwa kieliszki brandy, a później podczas podchodzenia do kolejnego ujęcia i kolejnego otrzymywał za każdym razem jeszcze po jednym kieliszku. W filmie znalazła się wersja ukazująca Astera znajdującego się pod wpływem siedmiu kieliszków brandy. Ale wracając do piosenek. Gospoda świąteczna jest komedią romantyczną. Jest też świadectwem niełatwej przeszłości Ameryki. To także wzmacniający morale obraz propagandowy.
ale przede wszystkim jest to film świąteczny. Wszystko to dzięki White Christmas. Czar świąt Bożego Narodzenia i wyraz tęsknoty za domem oraz tęsknoty za dawnymi czasami został tu zaklęty. Został zaklęty w tym prostym tekście i równie łatwiej do zapamiętania melodii. Nic więc dziwnego w tym, że White Christmas towarzyszy nam od lat i prawdopodobnie jeszcze długo będzie jednym z symboli świąt. Utwór ten na dobre związał się z filmografią Binga Crosby'ego, bowiem poza Gospodą Świąteczną wykonał go również w Blue Skies, Dreaming of a White Christmas oraz dwukrotnie w Białym Bożym Narodzeniu. Dreaming of a White Christmas where the treetops glisten and children listen. Drugi z wymienionych filmów jest całkiem ciekawy, jeśli zestawi się go z Gospodą. Ten sam aktor wcielający się w głównego bohatera, ten sam kompozytor, nawet ten sam budynek, ale zupełnie inny nastrój całości. Podczas gdy Gospoda Świąteczna w dużej mierze umożliwiała ucieczkę do prostszych czasów, tak Białe Boże Narodzenie jest wyrazem tęsknoty za wojenną wspólnotą i zaangażowaniem. Na potrzeby Gospody Świątecznej nagrano kilkanaście utworów, ale tak naprawdę liczy się tylko jeden. Czyli White Christmas. The White Christmas, just like the ones I used to know. Na koniec ciekawostka związana z biegającym po kalendarzu indykiem. Jest to typowy przykład humoru odwołującego się do bieżących wydarzeń, który z czasem staje się zwyczajnie niezrozumiały. Zamieszanie z datą nie wynika z nieogarnięcia indyka albo jego chęci ucieczki od zostania daniem świątecznym. Skakanie ptaka po kalendarzu jest odwołaniem do zmian w obchodach Święta Dziękczynienia, jakie zaszły za prezydentury Roosevelta. Dziękuję za uwagę i życzę Wam radosnych oraz pełnych ciepła świąt. Cześć! I'm dreaming of a white Christmas. Just like the ones I used to know. Where the treetops glisten. Where the treetops glisten. And children listen. And children listen. To hear sleigh bells in the snow.